Pasada manuhat tape sa magtanyang duwidan. Tanya mo dito na bro. Magtanyang. Ano pala dito? Madok mo lagi gudang duhami likuhat tuadukan mo. Isyala din galibasan na mga ramot isalud ng kulit ni Gurunani. Tagdubuki maghidya si Niroham. Buhay dohami marpugo di sor pagparang na punani o pura da murakanili ulaya. Lengsi Cibugo. Dohat sa katak. Mulyate baliti. Ipas dohami sa hatpingan ano. Jalarak marwas niro haluhan. Binabadibbakan na magkeluarga. Mulyate balituhan maghiti at katungos nami. Buhay di aturhon ima acara bonataon khusus na di wilayah namin. Alani lituhan adora soitor-sot hami ak acara na berito. Di patupa si Nirohamdo di son si pangalong do sinumo. Margiti si dogolong na mga sumasu sa lit na keluarga namin. Alani lituhan marpangiluan namin. Paso-paso masih pangabdesyon mo. Asa magkoron hayi paso dot pargubog magulesyon namin tagdubugi pasangap pon guardia dito. Paso-paso masaluk na po para po namin. Marpung ditikon do. Amen. Amen. Jadi di pasar mau ikut PPH KBN kata sambutan, ngeliat ya? Horas mari kita salurna. Horas. Semangat, baru semangat. Jadi kami medok siang pengurus medok melihat itu umata Kopcideng isiala hari tamu terlumobi di ketua panitia boy merdalan acara tahun dengan alani hasadau muna di ketua nami dot di lapor nami bendahara dot salhutna jajaran muna. Jadi perjolo sekali kami medok meliate tu na tua-tua nami kamu soal penasehat nami terlumobi di inang muda nami di inang muda operahel inang muda 3 tahun ma bungat inang muda tabuka bunganon di bagas ni tonga-tonga ni inang muda tahun 2020 Mardalam ma kena masal nari 3 tahun inang muda alai bolo tumpe perjolo di alam Tuhan setong-tongat bapak udah sama korasi masalah nate nang udah teh selam tu sehat nahita selam tu denggana bunga tahun nagelengon boy gabe balgaon jala sitiruon
di hita salhutna. Jadi di hamu na tua-tua nami hamidang marna loja manang marna bosan majalo akka hata panuturion siya kamu sudi penasehat nami Bapak Uda terlumobi di Uda ketum sejak udah tabi udah melatih di Uda ketum di salah dukungan di Uda tu arisata nagelengon Bapak Uda tang boy terdapat kami menang semut dia alai sudi udah basa-basa ni Tuhani saya ini jalon ni Bapak Uda dohot inang Uda marhite pungat nagelengon Bapak Uda. Jadi di kita salutna di hamu lain nami naboru nami madok moleate rohami tu hamu sudi di pendukungan muna selama berdiri pungat tatagelengon di bagasan hasadaun baik pun di adong sawatik marmutumut. Jadi moliate di pendukungan muna di naboru nami di amang boru nami di angginami sudi tembui terbalos sami aka dukungan munai bolo tungarompe sian kami pengurus nah kurang lebih marbu habeno kamu angkiat boy tujuan nyarion boy perbaruhan nami disudi aka nanaing siulah honota di bunga tahun moleate di pasahat ma perjolo sehari asa jongjong ma lain nami sialepa dohot itu nami neng pasahaton arisan. Musik. Baik. Jangan lupa potong pajak dan Oke, kita kasih